Assalamualaikum guys, ini part 2 aja dari yang tadi. Itu tadi aku mau buang sampah. Ini bener-bener enak banget. Enak banget gitu. Wanginya wangi karet sih. Aku saranin buat kalian kalau lagi haid pakai ini aja ya. Kan biasanya kalau lagi haid tuh kan biasanya sakit perut kan. Pakai ini aja. Apa namanya? Ini juga lagi musim hujan jadi enak banget. Tapi kalau ke perut jangan langsung ke perut guys, ke kaos dalam, ke kaos. Langsung ke perut, kalau langsung ke perut panas. Ini lihat guys, tuh ini gambar astronot gitu. Oh iya guys, aku lupa, aku juga pernah beli barang tapi nggak ke video. Ini beli gelas portable itu kemarin datangnya guys, malam-malam juga aku nggak salah. Maaf guys, lagi hujan, takutnya nggak kedengeran. Nih, ini buka dulu guys. Tuh, kalau ini kan kalau susah buka aja nih ya, tutupnya. Tuh, buka, tarik deh. Tuh. Itu isinya 350 ml ya. Ini kita tutupin tutupnya. Terus ini gini guys, tuh. Ya kalau minum tidak melewat. Ini kalau mau diminum gini aja guys, buka, geser, minum deh. Tapi ini harus dicuci dulu ya guys. Itu warna ungu karena kayak gak ada lagi warnanya. Ini kalau beda warna itu beda harga guys. Ini harganya 25.000 sama ongkir ya guys. Aku belinya di Shopee. Tokonya lupa guys aku. Itu murah sih guys. Nah kalau misalkan yang penghangat perut ini 11.500 satunya. Ini random ya guys, milihnya random, nggak bisa milih. Jadi aduh, enak banget guys. Jadinya aku mau beli yang kayak bantal gitu kan, tapi kayak buat apa gitu, ini aja kadang kepake kadang enggak kayaknya guys. Jadi ya gitu aja guys review aku kali ini. Tapi ini kayak guys, kayak gini gitu. Tapi kedengaran gak sih suara aku guys? Itu tadi dipletek itu kayak susah, memang susah, tapi kepletek juga akhirnya. Jadi kayak tok langsung putihnya tuh langsung keluar. Kalian nanti lihat di part satunya ya guys. BTW aku udah punya video, ada 3 video kalau nggak salah. Nanti ini yang 2 ini mau aku upload ya. Itu warna biru, random banget. Tadinya aku mau yang warna kuning gitu karena warna kesukaan aku kan. Ini perut enak banget tuh. Untung datangnya pas hujan, bisa seger-segeran gitu. Pengen dibuka guys, tapi bukan lebar, sayang 11 ribuan. Itu sebenarnya harga kalau nggak sama ongkirnya itu 5.500, kalau sama ongkir dia 11.500. Karena itu dari mana ya, beda luar Jawa Barat. Kok ini tuh kayak masuk Jawa Barat gitu. Terus oke. Jangan lupa dibeli ya guys. Jangan lupa dibeli di Shopee. Nanti aku kasih tahu itunya ya. Kalau nggak salah ini tuh tokonya namanya Lalu Laku gitu kalau nggak salah. Kalau ini namanya kayak ada Jakartanya gitulah. Nah ini tuh dari Jakarta guys. Kalau ini masih di Jawa Barat. Oke, segitu aja. Bye. Assalamualaikum.